Omo, guys, this thing wey we dey take like play, this Burna Boy issue about him saying na him be the biggest artist wey dey collect big big money for Naija, for African music or African this thing. Omo, the thing go cause problem o. We dey look am like play play, like play play like this o. See this one wey just happen recently. See wetin dey sup. See wetin Burna Boy talk just now. Wizzy get money pass you. No, we don't. That's my man's though. No, we don't. So, and guys, e never tey, e never even tey. Na one of their friend posted this thing, Wiz right now. That means Wizkid dey laugh am say Burna Boy dey talk say na him be the biggest paid artist in African music. So, and now e never even tey, see Burna Boy post for Instagram. He said, "Godson," he even tag him name, say, "I beg you, say my name. Make we scatter everywhere now now." You see the reason why I dey talk say this thing go fit turn to another thing just now. Everybody is just saying that Burna Boy is catching cruise and something like that. Before you know, something else will happen like this.